Вай хьан поручение цхьацца гӀуллакх ду. Исламская рассрочка. Ух ты, первый раз бы хаза суна. А муха исламская рассрочка? Динехь шайн хьажа нахана цунах пайда хуьлуш, кхана ду нагрузка йолуш, вай лелош йолу фонд яц, зайд ду. И санна иштта подобие. Рынкехь чул йорах нислой, кредит даьккхина, ахча даьккхина чул уьттачул лайш йорах нислой. ДӀадала атта хуьлу царна ахча дӀадала. ХӀорш цӀанъеш ю? Салам алейкум. ЦӀанъеш ю, шуьга ца ю, шуьга хӀорш судомойс асфальт лац. И дӀакхоьхьуш, некъаш доьхучарна ю хӀорш. ХӀорш водоканалина насос, канализаци дӀахьуш, и камаш хӀорш. Крот долу церан пробить йо, цара чу уза, цара забить йича канализаци. И цунах хӀорш. Надобность йолчу техника уже закупить йина городо. ХӀинца уже направленишкахь оьшуш йолу единица хьовса, хьовса тӀе оьцуш. ХӀорш пылесос. ХӀорш кхоъ ю хӀинца тӀеяьлла боху, йолуш яра хьо. Некъаш хӀума вай керла тӀедоьхкуш долу дела, пылесос тӀекхетта кхойса. Пылесос сом вайраш яц городе. А хӀорш яра дуккха асфальт доьхкуш, некъаш тӀе. 80, 100 километр некъаш ю. ХӀара Зеленстрой шайн буццина яц, хӀаккхал и дӀаяхьа, иштта и белой дӀасалелаба, цӀена автобус, и пунш ю, царна асфальт йолчарна. Я истя грейдер ю. Современная техника, да? Самый городе необходимый уровень, некъ дехьа-сехьа коммуникаци йоккхучеран некъ лахкар кхо хьал. 15 миллион мах бу цуьнан, 600 метр бурени йолу. Лаьтта. А, лаьтта чу йоьди, 600 метр дӀайоьду кхин, метр шуьйра йош. Буххулу метр труба йига вахо йига цуьнан бурени. А, говзарний. Нина дикина цара. И некъ цӀа аьхкаш ю, яма йолуш латта ма ца латта, ахь поручени летта, ма ахкаш аьлла. Зимочина хехдигера хар. Городе хӀара санна кегий трактор санна оьшуш хӀума яц. А шеска лаьцна хӀун де хьо? ДӀадаханчу шарахь больше миллиардан техника эцнера вай. ХӀоршарийн дӀабаьлларг уже биъ бутт бен хан яц. Вай уже на 300 миллионов закупить йина. Дуьххьара ша ега техника езаш дара вай, хӀинца йиснарг ега уже достаточно йолуш. Вай уже специализированный направленишкахь техника хьавеш закуп еш ду вай. ХӀоршара Дала мукъ лахь больше миллиардан план ю вай. ГӀала вай массанхьа дукха езаш, вай столица цӀена хаза хаза хуьлу, адам гӀиллакхе хаза хаза хуьлу, тӀаккха условияш вай республикехь вайна ма хаьа, вай максимально яккхий расходаш еш, дуккха беш белхаш бу, тӀаккха тахана техника необходимость йолуш яра вай, кхин тӀехьалчий сонха яц. Делахь аша къа ца хьегча, сан керт ю-кх, сан ков ду-кх аьлла, хӀоранна подъездехь, хӀоранна дом хьан гуй иза? Вехаш волчуьнга, эй, хьан верза нах вац, хӀокхахь вехаш ву, хьо да вац хӀокхахь, хьо стаг вац хӀокху кертахь. Хьан зудчух эхь ца хета хьуна, хьан зудчун хьоьх эхь ца хета, оццу оьзда йолчу Ӏад бохуш. Вай гӀала, вай ваьш цӀанъян гӀертар, цӀена Ӏан культура, и хийца ца хийцича, вай курал ара пакеташ кхуьйсуш, Ӏийр ду вай, муьлххачу хьан метте вахча, вай гӀала малх сан лаппа къегара хаза ю. И нагахь центр ду дичча, тхьа шен бости цхьа чан яхь йоцуш, тхьа природа ву сан хаза ду. Грозный сийна йолчу хенахь, цига котлован яккхийтинера ду. Чу хьаьжча, чу хьаьжча КамАЗ синкъе босса, зима хета, тхо вовши хьоьжуш бу, Дела Рамзан. Оха здани еда хьегӀа ца дора вай, хӀара ор дӀа муха дуур ду те вай, бакъ соьга. Шуна гур ду шуна Дала вайга хьалуьйтур ю шуна хӀара догӀун, Дала мукъ лахь вай нийят цӀена ду аьлла. ХӀинца пятизвёздочный отель ю, современный квартираш ю, бизнес-центр ю, массо а условия ю. А бизнес-центр ца хилча, гостиница ца хилча, нах кхочу бама ца боху, цундела Дала мукъ лахь. ХӀорамма а вай шена догӀуш долу дакъа кӀеззиг ду ца моьттуш, кӀеззиг ду моттахь, и ша кӀеззиг хета цунна. Суна догӀуш долу дакъа доккха ду аьлла цунна дог ойла елахь, значит, шех дӀаболуш, шен къам дезаш, шен мохк безаш къонах ву. ХӀоранна доккха дакъа догӀу вайн дика хӀума дан. Вай дика хӀума дарх тера, вай тӀаьхье дика хир ю, тӀаьхьа беркате вай.